우리 옆에 있는 분들하고 인사 한번 하겠습니다. Saluons les uns et les autres. 하나님께서 당신에게 집중하고 계십니다. Dieu se concentre à toi. 오늘 제목은 보좌를 움직이는 금식기도라는 제목입니다. Le titre du message d'aujourd'hui, c'est la prière à jeun qui fait agir le trône. 오늘 우리가 본문을 보면은 예수님께 기도에 대한 질문을 했는데 금식기도 하지 말라는 것처럼 보이지만은 그게 아닙니다. Aujourd'hui, dans le passage que nous avons lu, on a l'impression que Jésus est en train de dire qu'il ne faut pas jeûner, mais en fait, ce n'est pas ça l'objectif. 이 말씀 속에는 참된 기도와 그 기도의 응답에 대해서 말씀하고 있습니다. Dans cette parole, on nous parle de la véritable prière et de la véritable réponse à la prière. 성경에서 가장 많이 강조하는 게 뭘까요? Qu'est-ce qui est le plus insisté dans la Bible? 하나님이 우리와 함께 하신다는 것. C'est que Dieu est avec nous. 그 성경의 그 배경에 그 사상이 쫙 깔려 있죠. Et à l'arrière-plan de toute la Bible, nous voyons cette idée qui est à l'arrière-plan. 그러면은 성경에 가장 많이 나오는 단어는 뭘까요? Mais quel est le terme que nous voyons le plus dans la Bible? 제가 한번 찾아봤거든요. J'ai fait ma propre recherche. 이게 말씀이라는 단어가 많이 나옵니다. On voit le plus souvent la parole. 그러니까 이제 여러분들이 한번 말씀이라는 단어가 얼마만큼 많이 나오는지를 확인해 보시면 굉장히 많이 나옵니다. Et si vous regardez à quel point nous voyons le terme parole, vous verrez, il y en a beaucoup dans la Bible. 근데 말씀이라는 단어가 나오지 않을 때에도 하나님 여호와께서 이르시되 하면서 말씀하시는 배경이 나와요. Et puis même si le terme parole n'est pas directement utilisé, on voit aussi l'Éternel qui parle, l'Éternel dit à quelqu'un. 그래서 하나님은 하나님의 자녀들한테 말씀하고 싶어 하십니다. Et donc Dieu souhaite parler à ses enfants. 그게 성경 전체의 배경이에요. C'est toute l'histoire de la Bible. 그러니까 하나님은 하나님 자녀들한테 뭔가를 얘기하고 싶은 거예요. Dieu souhaite parler à ses enfants de manière continue. 근데 문제는요. 시대마다 그랬어요. Et le problème, ça a été ça a été le cas à chaque époque. 하나님의 말씀을 듣는 사람이 없어요. C'est qu'il n'y a personne qui écoute la parole. 자기한테 필요한 메시지는 듣는데 하나님의 말씀을 듣는 사람이 없어요. Il écoute peut-être la parole qui lui est nécessaire, mais il n'écoute pas la parole de Dieu. 자기가 듣고 싶은 메시지를 들으려고 하지 하나님의 메시지를 들으려고 하지 않아요. Les gens veulent écouter la parole qu'ils veulent écouter, mais ils ne veulent pas écouter la parole de Dieu. 그래서 출애굽할 때에도 하나님의 메시지를 알아듣는 사람이 한 명 나왔어요. C'est pour ça que même lorsqu'il y a eu l'Exode, une personne est arrivée à comprendre la parole de 그 Dieu. 사람이 모세입니다. C'était Moïse. 그러니까 하나님께서 모세를 축복하실 수밖에 없는 거예요. Et donc Dieu était obligé de bénir seulement cette personne. 자, 그렇다면은 하나님의 말씀을 진짜 알아들을 수 있는 사람 한 사람만 나오면은 하나님이 역사하실 수 있다는 얘기잖아요. Alors cela signifie il nous faut une personne qui comprend la parole de Dieu pour que Dieu commence à agir. 그래서 우리가 예배드리는 이유도 거기에 있는 겁니다. Et c'est là qu'il y a la raison pour laquelle nous faisons aujourd'hui le culte. 내가 듣고 싶은 얘기가 아니고 On ne va pas écouter ce que nous voulons écouter, 정말 하나님의 계획을 찾는 거예요. mais il faut chercher le projet de Dieu. 하나님께서 이 시대를 살리기 위해서 주시는 메시지를 붙잡는 거예요. Il faut saisir le message que Dieu souhaite nous donner pour sauver ce siècle. 하나님께서 내게 주시는 절대 계획을 찾는 거예요. Il faut chercher le projet absolu que Dieu me donne à moi. 만약에 그걸 들을 수 있는 귀가 열린다면은 하나님이 축복하실 수밖에 없는 거예요. Et si nous ouvrons nos oreilles pour écouter cela, Dieu va absolument nous bénir. 그 제자들이 와가지고 사람들이 와서 바리새인의 제자들과 요한의 제자들은 세례 요한의 제자들은 금식기도 하는데 왜 당신의 제자들은 금식기도 하지 않느냐 이렇게 물어본 거예요. Donc il y a eu les disciples de Jean et de pharisiens qui jeûnaient, et donc ils ont posé la question pourquoi est-ce que eux ils jeûnent mais les disciples ne jeûnent pas. 그때 예수님께서 아니 혼인집 사람들이 신랑과 함께 있을 때 누가 금식하느냐. Alors à ce moment-là, Jésus leur dit les amis de l'époux ne peuvent pas jeûner lorsque l'époux est avec eux. 쉽게 말하면은 지금 결혼 잔치가 벌어졌단 말이에요.
Autrement dit, ils sont en train de faire un mariage. 아, 결혼 잔치에 와갖고 금식하면 어떻게 되겠습니까? Et qu'est-ce qui se passe si les gens, les invités commencent à jeûner pendant le mariage? 근데 신랑이 왔을 때는 금식하지 않는다. Et donc, lorsque l'époux arrive, on ne jeûne pas. 근데 신랑을 뺏길 날이 올 건데 그때는 금식해라. Mais il y aura les jours où l'époux sera enlevé et à ce moment-là, il faut jeûner. 우리가 기도 응답의 원리를 지금 설명하는 거예요, 예수님께서. Et Jésus nous explique que le principe de la réponse à la prière. 그렇게 기다리던 메시아가 오셨다 이 말이에요. Autrement dit, ce Messie qui est tant attendu est arrivé véritablement. 그러면은 그 메시아의 복음을 누리는 기도를 하라는 거죠. Alors il faut maintenant faire la prière de réjouissance de la bénédiction d'Emmanuel. 근데 그 메시아가 십자가 지실 사건이 올 것이다. Mais un jour, ce Messie sera crucifié. 그때는 진짜 중요한 시간표가 아니냐. Et ça sera le moment important pour les disciples. 이제 예수님이 십자가 다 지고 하늘로 올라갈 것이다. Parce que Jésus aura été crucifié, il va monter au ciel. 그때 하나님께서 중요한 일들을 이룰 것이 아니냐. Et Dieu va accomplir des choses incroyables. 그때는 금식기도 할 시간표가 있다. Alors il y aura des moments où il faut jeûner. 그 예수님께서 지금 그 비유를 말씀해 주시는 겁니다. Et donc Jésus est en train de prendre cette parole pour répondre à leurs questions. 저와 여러분들이 하나님의 음성 듣게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je vous bénis d'écouter la voix de Dieu. 그래서 첫 번째 대지에 이렇게 나와 있죠. C'est pour ça que dans le premièrement, nous voyons ceci. 응답받지 못하는 금식기도가 있습니다. Nous voyons les prières à jeun rester sans réponse. 복음을 모르는 금식기도는 절대로 응답받을 수가 없습니다. Une prière sans la connaissance de l'évangile ne peut jamais être répondue. 결국 우상 섬기는 자들이 하는 기도와 똑같은 거. Et c'est finalement identique à la prière de ceux qui adorent les idoles. 결국 바리새인들이 금식하면서 예수님을 십자가에 못 박았거든. Et finalement, les pharisiens, ils ont prié et jeûné et ils ont crucifié Jésus-Christ. 그 바리새인들이 무슨 금식 기도를 하겠습니까? Alors, quelle prière ils ont fait alors pendant qu'ils ont crucifié Jésus-Christ? 결국은 자기들 이익과 손해와 관계된 자기들 목적을 이루기 위한 금식 기도예요. Finalement, ils ont jeûné et prié juste simplement pour accomplir leur propre objectif. 결국 하나님께서 모든 문제, 근본 문제를 해결할 그리스도를 보내주셨는데 이 복음을 모르는 금식 기도를 지금 하고 있는 거예요. Alors que Dieu nous a envoyé le Christ qui allait résoudre tous les problèmes de l'humanité, mais ils étaient en train de faire une prière à jeun sans l'évangile. 복음 놓쳐버리면요, 우리 기도도 결국 우상 숭배하는 사람들의 기도와 똑같아집니다. Et donc, si nous perdons l'évangile, finalement, notre prière sera la même que ceux qui font de l'idolâtrie. 정말 복음 회복하게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Et donc, je vous bénis d'absolument restaurer l'évangile. 정말 복음이 회복되면은 무엇을 위해서 기도해야 되는지가 복음 안에 다 들어있거든. Et si nous restaurons véritablement l'évangile, nous voyons dans l'évangile pour quel sujet il faut prier. 이걸 놓쳐버리면은 하나님의 축복을 다 놓치는 거죠. Mais si nous perdons cela, nous allons perdre toutes les bénédictions de Dieu. 그러니까 내가 계획을 세워놓고 내 목적을 이루기 위해서 하나님을 갖다 붙이는 것밖에 안 되는 거예요. C'est pour ça qu'on ne peut que mettre Dieu sur les lieux, sur les objectifs, les projets que nous allons faire nous-mêmes. 다 내려놓고 있잖아요. 정말 복음 속으로 들어가야 되거든요. Et donc il faut tout laisser tomber et entrer dans l'évangile. 여러분들 진짜 문제 있습니까? Est-ce que vous avez des problèmes? 혹시 어려움 있습니까? Est-ce que vous avez des difficultés? 해결하지 못하는 갈등이 있습니까? Des conflits que vous n'arrivez pas à résoudre? 가장 빨리 해결하는 방법이 있어요. Il y a la méthode la plus rapide. 내 거 다 내려놓고 하나님 속으로 다 들어가면 돼. C'est de laisser tous mes pensées entrer en Dieu. 복음 속으로 다 들어가면 돼. Il faut entrer dans l'évangile. 그 복음 회복하라는 얘기죠. Restaurer l'évangile. 왜? 지금 안 되고 있으니까. Pourquoi? Parce que maintenant ce n'est pas le cas. 그래서 많은 종교인들이 종교적으로 금식을 하고 있다 이 말이에요. Et beaucoup de religieux sont en train de faire la prière de manière religieuse. 유대인들과 바리새인들은 율법적으로 금식하고 있다. Les juifs et les pharisiens étaient en train de prier avec un point de vue légaliste. 그게 하나님이 주시는 응답과는 관계가 없는 거예요. Et donc ils n'ont pas de lien avec les réponses accordées par Dieu. 안 될 수밖에 없는 그 자리에 있는 거죠. Ils sont l'endroit où il n'y a pas de réponse de Dieu. 그래서 거기서 빨리 빠져나오라는 거예요. Et donc il faut rapidement sortir de ces endroits. 그래서 예수님께서 오늘 이 말씀을 말씀하시는 거예요. Et Dieu a pris ces paraboles pour expliquer. 생배 조각을 낡은 옷에 붙이는 자가 없다. Personne ne coud une pièce de drap neuf à un vieil habit. 그 생배 조각을요, 새로운 생배 조각을 낡은 옷에다가 붙이면은
그게 땡겨가지고 결국 낡은 옷도 버리고 생배화학도 다 버리게 된다. Si on coud une pièce de drap neuf à un vieil habit, finalement, même l'habit sera déchiré. 새 포도주를 낡은 가죽 부대에 넣는 자가 없다. Et personne ne met du vin nouveau dans de vieilles outres. 여러분들 이 새 포도주를 낡은 가죽 부대에 넣으면 어떻게 됩니까? Et qu'est-ce qui se passe si on met du vin nouveau dans un vieil outre? 여러분들 포도주를 새로 담그면은 거기에서 가스가 나와요. Et quand on fait du vin, en fait, ça crée du gaz. 여러분들 김치 같은 것도 담그면은요 거기에서 가스가 나온다니까요. Même quand on fait des plats comme kimchi, 그러니까 발효하면서 가스가 ça 나온다니까요. fait du gaz parce que il y a de la fermentation. 그 낡은 가죽 부대에다 담아 놓으니까 이게요 팽창해가지고 결국은 포도주가 터져버리는 거예요. Et donc, si 부대가 터져버리는 si on met dans une vieille outre, le nouveau vin va commencer à gonfler et va finalement rompre la vieille outre. 포도주도 버리고 부대도 버린다. Et donc, on perd à la fois le vin et les outres. 여러분들 굉장히 중요한 말씀을 지금 예수님이 하고 계시는 거예요. Et Dieu est en train de donner une parole très importante. 이 바리새인들이 이 말을 이해를 못하는 거죠. Et les pharisiens ne peuvent pas écouter et comprendre cela. 모든 것을 살리고 모든 것을 바꾸는 복음 새 포도주가 왔거든요. Parce que l'évangile, la véritable solution qui sauve toute chose est arrivée, le nouveau vin est arrivé. 근데 그걸 낡은 가죽 부대에다가 딱 담고 있으니까 이게 이해가 안 되는 것이. Mais il continue de contenir cette nouvelle solution dans de vieilles pensées, et c'est pour ça qu'ils n'arrivent pas à comprendre. 여러분들 이 복음을요, 이 복음의 능력을 우리 옛날에 가지고 있던 창세기 3장, 6장, 11장 그 체질 속에다 담으면요, 이게요, 결국은 다 망가지는 거예요. Et de la même manière, si nous continuons de contenir l'évangile avec nos vieilles pensées, vieilles habitudes, alors finalement tout va se rompre. 응답 받을 수가 없습니다. On ne peut pas recevoir des réponses. 여러분들 우리가요, 정말 바뀌어야 돼요. Il faut absolument être transformé. 우리는 환경을 바꾸려고 하고 문제를 해결하려고 하는데 하나님은 우리가 바뀌기를 원해요. Nous cherchons à changer l'environnement, nous cherchons à résoudre le problème, mais Dieu veut que nous soyons transformés. 창세기 3장에서 우리가 태어났잖아요. Parce que nous sommes nés de problèmes de Genèse chapitre 3. 복음 없는 세상에서 교육받았잖아요. Nous avons été éduqués dans ce monde qui n'a pas l'évangile. 그러니까 틀린 기준, 생각이 나한테 먼저 딱 자리를 잡고 있는 거예요. Et donc des pensées incorrectes, des critères incorrects sont déjà en place en nous. 이게 낡은 가죽 부대예요. Et ce sont de vieilles outres. 거기다가 복음을 담으니까요. Et c'est là qu'on va vouloir contenir l'évangile. 그렇게 유대인들이 우리 또한 그렇게 하는 거예요. 쉽게 말하면 복음 가지고 다른 사람을 판단하는 거예요. Et nous aussi, nous sommes un peu en train de faire comme les Juifs, nous jugeons les gens avec l'évangile. 복음을 담을 수가 없어요. Et ça n'est pas possible de contenir 복음의 l'évangile. 능력이 나타날 수가 없어요. Il n'est pas possible de voir la puissance de l'évangile. 그래서 예수님께서 오셔서 축복을 주시겠다고 오셨는데 바꿀 걸 계속 얘기하시는 C'est 거예요. pour ça que Jésus, lorsqu'il est arrivé, alors qu'il est venu pour bénir l'humanité, il continue de dire qu'il faut être transformé. 너희가 지금 생각하고 있는 복이 그 복 아니다. Il dit que les bénédictions que vous cherchez ne sont pas les vraies bénédictions. 애통하는 자가 복이 있다. Mais heureux l'homme qui est attristé, 가난한 자가 복이 있다. heureux l'homme qui est appauvri en esprit. 너희가 생각하고 있는 그 복 진짜 복 아니다. La bénédiction que vous cherchez aujourd'hui n'est pas la vraie bénédiction. 바리새인들이 하는 기도 그 기도 아니다. La prière que les pharisiens sont en train de faire, ce n'est pas la vraie prière. 너희들이 하는 판단 그 정말 전부 다 틀린 거다. Les jugements que vous faites aujourd'hui sont tous faux. 그 전부 다 낡은 가죽 부대예요. Ce sont tous des vieilles outres. 아니 거기다가 복음을 담을 수가 없는 거예요. Et on ne peut pas contenir l'évangile là-dedans. 할렐루야. 여러분들 진짜 기도 응답 속으로 들어가게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Et je vous bénis d'entrer dans de véritables réponses à la prière. 그래서 사람들이 인자를 누구로 하느냐 예수님이 진짜 묻는 C'est 거예요. pour ça que Jésus pose la question, qu'est-ce que les gens disent de moi? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Et Pierre répondait, tu es le Christ, le Fils de Dieu vivant. 여러분들 이 복음을 고백할 때, 이 그리스도를 고백할 때 어마어마한 축복을 약속하시거든요. Et lorsqu'il a fait cette confession, Jésus a promis de véritables bénédictions. 그 고백을 한 베드로와 제자들도 그 가죽 부대가 아직 안 바뀐 거예요.
Et même les apôtres et Pierre qui avaient confessé cela, ils n'avaient pas encore changé leurs outres. 그래서 예수님이 십자가 지실 때 다 도망갔잖아요. C'est pour ça qu'ils se sont tous enfuis lorsque Jésus a été crucifié. 여러분들 지금 그게 우리 모습입니다. Et c'est notre apparence d'aujourd'hui. 우리 복음 들었다니까요. Alors que nous avons tous écouté 복음 알고 l'évangile, nous 있다니까요. connaissons l'évangile. 근데 가죽 부대가 안 바뀌어. Mais notre outre n'a pas changé. 근본이 안 바뀌어. Notre fondement n'a pas changé. 그러니까 있잖아요. 이 복음의 능력이 나타날 수가 없는 Et 거예요. donc la puissance de l'évangile ne peut pas apparaître. 이 가죽 부대도 버리고 복음도 버리고 다 버리는 거예요. Et donc on perd à la fois l'outre et l'évangile. 할렐루야. 저와 여러분들이 진짜 있잖아요. 새 포도주를 새 가죽 부대에 담으시기 바랍니다. Et je vous bénis de contenir le nouveau vin dans une nouvelle outre. 그리스도 안에 있으면은 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. Quiconque est en Christ, c'est une nouvelle créature. 하나님께서 그리스도 안에서 우리를 완전히 새로운 피조물로 바꾸고 계십니다. Dieu est en train de nous faire de nouvelles créatures. 그래서요. 진짜 하나님의 언약 붙잡고 보좌를 움직이는 금식기도의 그 축복을 누리라 이 말이거든요. Donc c'est pour ça qu'il faut se réjouir de cette prière à jeun véritable qui fait agir le trône des cieux. 금식기도를 하지 말라는 얘기가 아니에요. Je ne dis pas qu'il ne faut pas faire de prière à jeun. 예수님께서도 금식기도 하시면서 사역을 시작하셨잖아요. Même Jésus a commencé ses ministères en jeûnant et en priant. 정말 복음을 바르게 알고 금식할 만큼 집중하면서 기도하면은 하나님의 보좌를 움직일 수 있다. 그 얘기를 하고 싶은 거예요. Autrement dit, si nous connaissons véritablement l'évangile et si nous jeûnons, nous nous concentrons dans la prière, alors nous nous réjouissons de la bénédiction du trône. 여러분들 혹시 큰 문제가 와 있습니까? Est-ce que vous avez un grand problème? 여러분들 집중할 시간표 아닙니까, 여러분들? C'est le moment pour vous de vous concentrer. 아니 문제가 와 있으니까 집중할 수밖에 없잖아요. Parce que le problème est là, je ne peux que me concentrer. 여러분들 혹시 병 들었습니까? Est-ce que 여러분들 vous avez- 집중하라는 시간표 아닙니까? Si vous 여러분들? avez une maladie, alors c'est le temps pour se concentrer. 보좌의 축복으로 역사하시겠다는 시간표입니다. Parce que c'est le moment où Dieu va agir par la bénédiction du trône. 할렐루야. 여러분들 그게 시대마다 응답받았던 성경의 역사라니까요. Et c'était l'histoire de l'Église, de la Bible, qui nous parle des réponses qui ont été reçues à chaque siècle. 모세가 광야길 가는 동안에 중요한 때에 두 번이나 40일 금식 기도를 했다니까요. Moïse, lorsqu'il était en train de marcher dans le désert, pendant il a fait la prière à jeûne de 40 jours pendant 2 fois. 그 200만 명을 이끌고 가야 되는데 얼마나 힘들지 몰라요. Il devait conduire 2 millions de personnes avec lui et ça a été une difficulté importante. 하나님이 주시는 힘과 하나님이 주시는 말씀과 답이 아니면은 절대로 승리할 수가 없는. Il ne pouvait absolument pas avoir la victoire si ce n'est pas par la bénédiction de Dieu, la parole de Dieu. 그래서 있잖아요. 금식하며 집중적으로 기도하면서 보좌의 축복을 누린 겁니다. Et donc il a reçu la bénédiction du trône en se concentrant sur la prière, en jeûnant et en priant. 할렐루야. 여러분들요. 그런 문제가 왔다는 거는 보좌의 축복을 예배해놨다라는 겁니다. Et si un tel problème est arrivé, ça veut aussi dire que Dieu a préparé la bénédiction du trône. 그러면 그 보좌의 축복을 담으려고 하니까 내 영적 상태가 하나님께 집중돼야 되잖아요. Et pour pouvoir contenir cette bénédiction du trône, il faut que notre état spirituel soit capable de se concentrer à Dieu. 다니엘이 시대의 미래를 보여주는 하나님의 계시를 받을 때에 20일 동안 금식 기도했다니까. Lorsque Daniel a reçu la parole de prophétie dans sa vie, il a jeûné et prié pendant 20 jours. 다니엘은요 그 전에도요 항상 기도의 사람이었어요. Et même avant cela, Daniel c'était une personne de prière. 그래서 전에 하던 대로 전에 하던 대로 하루에 3번씩 오히려 감사하며 기도했더라. 그게 다니엘서 6장에 나오는 Dans 내용입니다. Daniel chapitre 6, nous voyons que Daniel, comme les autres jours, il a prié 3 fois par jour en laissant ouvertes les fenêtres. 그런 다니엘에게 미래에 되어질 아주 중요한 계시를 말씀하려고 하니까 집중 기도의 시간이 필요한 거예요. Et lorsqu'il a fallu recevoir la parole de l'avenir, il devait se concentrer pendant 20 jours. 여러분들 혹시 여러분들한테 와 있는 게 문제가 아닐 수 있습니다. Et il se peut que le problème que vous avez aujourd'hui ne soit pas un problème. 우리가 생각지도 못하는 큰 하나님의 비밀과 계획을 가지고 지금 우리한테 집중의 시간을 가지라는 겁니다. C'est juste que Dieu est en train de nous demander d'avoir un temps de concentration face aux problèmes et environnements qui nous entourent. 보좌의 축복을 주시겠다는 겁니다.
Parce que Dieu a préparé la bénédiction du trône. 여러분들 하나님의 음성 듣게 되기를 주 이름으로 Et 축복합니다. je vous bénis d'écouter la voix de Dieu. 이스라엘 나라가 포로로 잡혀가 있는 그 나라에서 큰 위기를 당했잖아요. Lorsqu'Israël a rencontré de grandes difficultés, ils sont devenus captifs. 그게 에스더 얘기 아닙니까? C'était l'histoire d'Esther. 하만이라는 장관이요 유대인을 실해갖고 전부 다 죽이는 그 명령을 왕한테 받아갖고 다 전달했다니. Il y avait un des officiers du roi, Aman, qui détestait les Juifs et qui a reçu l'ordre de tuer tous les Juifs de la part du roi. 그때 에스더가 그 나라의 왕비였다니까요. Et à l'époque, Esther était reine du roi. 하만이 몰랐어요. Et Aman ne le connaissait pas. 에스더가 유대인이라는 사실을 몰랐어요. Aman ne savait pas que Esther était également juive. 그래도요 아무리 왕비라 하더라도 왕 앞에는 왕이 부르지 않으면 나갈 수 없거든요. Et puis même si c'est une reine, si elle n'a pas été appelée par le roi, elle ne peut pas aller devant le roi. 왕이 부르지 않았는데 나오면은 왕비라 하더라도 죽일 계획을 가지고 나온다고 생각하고 사형시킨다니까. Et même si c'est la reine, si quelqu'un vient sans l'ordre du roi, alors cette personne peut être exécutée parce que on considère que cette personne vient tuer le roi. 그때 에스더가 결단합니다. Et à ce moment-là, Esther prend la résolution 이스라엘 나라 전체가 멸망할 위기가 왔으니까요. parce que il y a eu cette crise importante d'extermination du peuple juif. 하나님 앞에 결단합니다. Et donc elle prend la résolution. 그때는 집중기도 시간입니다. Et ils se mettent en prière 전 이스라엘 백성들에게 금식 기도를 선포합니다. et ils demandent de jeûner à tous les Israélites. 그리고 에스더도 금식하고 왕 앞에 나가. Et puis elle-même, elle va jeûner et aller devant le roi. 그때 결단하면서 죽으면 죽으리라. Et à ce moment-là, elle dira si je dois mourir, je meurs. 그때는 가만히 있으면 안 된다니까요. Et à ce moment-là, il ne faut pas faire juste ne rien faire. 그때는 결단하고 집중하며 하나님 앞에 나가야 된다니까. Et c'est le moment de se concentrer sur la parole de Dieu et aller devant Dieu. 할렐루야. 베드로가 옥에 갇히는 사건이 일어났어요. Il y a eu cet événement où Pierre a été emprisonné. 초대 교회에 큰 어려움이 들어온 거예요 지금. Une grande difficulté est arrivée dans l'église primitive. 얼마 전에 야고보 선지자가 이미 처형당했다니까요. Et quelque temps avant, 사도가. il y avait déjà Jacob qui avait été exécuté. 이제 베드로까지 잡힌 거예요. Et Pierre a aussi été emprisonné. 베드로는 굉장히 의미 있거든요. Et Pierre, c'est quelqu'un qui a beaucoup plus de 12 signification. 제자 중에 수제자일 뿐만 아니라 베드로를 통해서 초대교회에 굉장한 응답과 증거들이 일어났잖아요. Ça a été le premier apôtre des 12, et puis grâce à Pierre, déjà l'église primitive a pu commencer. 베드로도 이제 사형만 기다리고 있는 거예요. Et donc Pierre était aussi était en train d'attendre la peine de l'exécution à mort. 그때 초대교회가 집중해서 철야기도 했다니까요. Et à ce moment-là, l'église primitive s'est concentrée dans la prière. 할렐루야. 여러분들 신앙생활을요. 진짜 우리가 복음을 누리지만은 하나님의 중요한 계획이 발견될 때는 집중해서 기도하는 거예요. Bien que nous sommes toujours dans la réjouissance de l'évangile, lorsque nous trouvons un projet important de Dieu, il faut aussi avoir ce temps de concentration dans la prière. 여러분들 그게 뭐라고 생각합니까? Et qu'est-ce que cette prière? 그 내하고 관계 있는 게 아니에요, 여러분들. Et ce n'est pas lié forcément à ma propre vie. 하나님의 절대 계획이 이루어지는 거거든요. C'est ce qui permet la réalisation du projet absolu. de 그러니까 Dieu. 하나님을 나한테 자꾸 맞추려고 하지 말고 내가 하나님께 맞춰야 된다니까요. Et il ne faut pas essayer de mettre les projets de Dieu dans ma vie, mais il faut que ma vie soit dans le projet de Dieu. 그러면서 그런 큰 계획을 가지고 이번에 유럽 집회가 이루어지는 겁니다. Et c'est avec ce grand projet que nous avons la conférence européenne. 할렐루야. 혹시 있잖아요. 참여 못하더라도 여러분들 마음에 담고 진짜 기도가 되어져야 돼요. Et même si vous ne pouvez pas participer, il faut véritablement prier pour cela. 여러분들 그게요. 응답받는 방법이라니까요. Et c'est ça la manière de recevoir la réponse de Dieu. 왜냐? 하나님의 관심이 거기 있으니까. Pourquoi? Parce que l'intérêt de Dieu est là-dessus. 하나님은 237 5천 종족 살리기를 원하십니다. Parce que Dieu souhaite sauver les 237 그 nations et 때문에 5 저와 여러분들을 부르셨고 파리반석교회를 세우신 거예요. Et c'est pour ça que Dieu a établi l'église du Rocher de Paris. 할렐루야. 우리가 그 속에 있단 말이에요. Et nous sommes dans cette bénédiction. 여러분들 그래서요. 이 진짜 중요한 시간표라니까요. Et c'est un temps vraiment important. 안디옥 교회가 첫 선교사를 판송할 때 그
금식하며 기도했어요. L'église d'Antioche a jeûné et prié pour envoyer les premiers missionnaires. 왜? 하고 싶은 대로 하고 내 뜻대로 하고 사람 말대로 하면 안 되기 때문에. Pourquoi parce qu'il ne fallait pas écouter la parole des hommes, il ne fallait pas faire selon les méthodes humaines. 성령이 불러 시키는 일을 위하여 금식하며 기도했다. Ils ont jeûné et prié pour l'œuvre appelée à l'œuvre qui était demandée par le Saint-Esprit. 여러분들 이런 집중 기도와 이런 금식 기도가 하나님의 보좌를 움직인다니까. Et ce genre de prière à jeun va faire agir le trône des cieux. 여러분들 신앙생활 하면서요. 이런 능력을 체험해 봐야 된다니까요. Et dans notre vie chrétienne, il faut avoir ce genre d'expérience. 여러분들 신앙생활을 나 중심으로 하면 안 돼요. Il ne faut pas que notre vie chrétienne soit menée selon nos propres critères. 이제 우리 수준은 그렇잖아요. 내가 만약에 참여하는 집회면 기도됩니다. Parce que pour nous, c'est facile de prier pour une 왜? conférence que nous 거기에 participons. 뭐 시간도 들이고 돈도 들이고 내가 막 가니까요. Pourquoi? Parce qu'on met de l'argent, on met le temps pour y aller, pour participer. 내가 참여 안 하면은 기도가 안 돼요. Mais si je ne participe pas, je ne prie pas forcément. 왜? 그게 이제 나 중심이라. Parce que je suis centré à moi-même. 우리 거기서 빨리 빠져나와야 돼요. Il faut rapidement sortir de là. 정말 이게 하나님의 계획이 맞는가? Pour savoir si c'est vraiment le projet de 하나님의 Dieu. 중심은 어디에 있는가? Où est le centre de Dieu? 그렇다면 내가 해야 될 게 뭔가? Alors qu'est-ce que je dois faire? 시간이 안 돼서 참여 못 한다. 그럼 나는 기도해야 돼요. Si je n'ai pas le temps et je ne peux pas participer, alors il faut prier. 이때 선포되는 메시지는 뭔가? Et quel est le message qui sera donné à ce 여러분들 moment-là? 진짜 마음에 담고 기도해야 되죠. Il faut véritablement mettre cela dans 그걸 le cœur. 후대들에게 전달하고요. Et c'est ça qu'il faut transmettre. aux 후대들로 하여금 함께 기도하게 Il 만들고요. faut que les enfants prient pour cela. 여러분들 그게요 응답받는 길이라니까요. C'est ça la manière de recevoir des réponses. 할렐루야. 여러분들 좀 이 중심이 좀 바뀌면 좋겠어요. Je veux que le centre du cœur soit changé. 내가 하나님 중심으로 바뀌면요. 하나님이 우리 성도를 축복하실 수밖에 없다니까요. Et si notre cœur est transformé, Dieu va absolument nous bénir. 금식을 안 하더라도 참된 응답에 집중기도 하시라 이 말이에요. Et même si vous ne jeûnez pas, il faut participer à cette prière de concentration pour de véritables réponses. 다시 한번 강조합니다. Encore une fois, c'est insister. 사도행전 12장의 배경이요. 초대교회에 큰 어려움이 들어온 거예요. Dans Actes chapitre 12, il y a eu une grande difficulté. 이러면요. 전부 다 사람들이 피하지요. 어려우면 피하려고 하고 자기만 모면하려고 하고 전부 다 그러는 거 아닙니까? La plupart des gens vont essayer d'éviter ce genre de grandes difficultés. 그때 하나님께서 있잖아요. 중직자들과 사도들과 모든 성도들이 원내스 되어져 갖고 집중으로 기도한 거예요. Et à ce moment-là, les apôtres, les membres de l'Église se sont tous réunis pour se concentrer dans la prière. 금식한다는 말이 그런 의미죠. Finalement, jeûner, c'est ça. 정말 밥을 굶을 만큼 하나님께 집중한다는 얘기 아닙니까? Ça veut dire qu'on se concentre à tel point qu'on va jeûner dans la journée. 그때 하나님께서요. 주의 천사를 베드로가 있는 옥에 보냅니다. Et à ce moment-là, Dieu envoie son ange dans la prison où il y a Pierre. 시공간 초월하는 역사가 일어난다 이 말이에요. Et l'œuvre de transcender le temps-espace va s'organiser. 할렐루야. 여러분들 한번 기도 한번 해보세요. Et donc, soyez véritablement dans la 정말 prière. 하나님이 주시는 기도 제목을 한번 찾아보세요. Cherchez véritablement les sujets de prière. 정말 그게 내 마음에 담기고 기도가 될 만큼 여러분들 이게 신앙생활에 응답받는 원리거든요. Et finalement, c'est le principe de recevoir la réponse de Dieu, de mettre cela dans notre cœur. 그러니까 천사를 보내갖고 옥에서 베드로를 꺼내잖아요. Et donc, Dieu envoie les anges pour le faire sortir de la prison. 그 정도가 아니에요. Et non seulement ça, 그때 복음 운동을 가장 방해한 사람이 헤로드 왕이거든요. le roi Hérode, c'était la personne qui bloquait le plus le mouvement d'évangélisation. 그러니까 하나님께서 벌레 한 마리를 보내갖고요. 그 헤로드 왕을 그날 저녁에 불러가 버려. Et Dieu envoie un petit insecte pour tuer le roi Hérode. 할렐루야. 하나님이요 막고 여시고 다 하실 수 있다니까요. Et Dieu est capable d'ouvrir et fermer toutes sortes de portes. 그게 다 맡기고 집중으로 기도하시라 이 말이에요. Et donc il faut tout confier à Dieu et se concentrer dans la prière. 사도행전 13장에 또 강조합니다. Dans Actes chapitre 13, encore une fois, 여러분들 안디옥 교회가요. 진짜 이 일에
금식하며 기도했다니까. Ils ont prié et jeûné pour cela. 할렐루야. 여러분들 이번 주에 또 한번 도전하십시다. Et lançons le défi encore une fois. 우리 새벽에 말씀을 하면서 여러분들 지금 다 유튜브로 올라가잖아요. Et les paroles de la prière du matin sont publiées sur YouTube. 그게 집중하는 의미가 있는 거예요. Et ça, c'est le moment de la concentration. 그 모든 성도들이 원네스가 되어져서 집중할 때, 마음을 모을 때, 기도를 모을 때 하나님이 역사하신다 이 말이거든요. Lorsque tous les membres de l'Église forment l'unité dans la prière, alors Dieu va agir. 그 여러분들요, 내 문제 해결하는 방법이 쉽다니까요. C'est facile de résoudre les problèmes que nous avons aujourd'hui. 내가 하나님의 것에 집중할 때 하나님께서 내 문제를 책임지신다니까요. Lorsque je me concentre aux choses de Dieu, alors Dieu sera responsable de nos problèmes. 성경 전체에 흐르는 사상이 그거예요. Et c'est finalement tous les idées qui sont relayées par la Bible. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Cherchez premièrement son royaume et sa justice. 그리하면 나머지 것은 하나님께서 다 더하여 주시리라. Et toute autre chose vous seront rajoutées par-dessus. 그래서 중요한 응답, 중요한 시간표를 두고 우리가 마음을 모아서 함께 기도하는 겁니다. Et donc nous allons former l'unité dans la prière, dans l'alliance pour cette réponse importante. 사도 바울을 태우고 가는 로마로 가는 배가 풍랑을 만났잖아요. Le navire dans lequel il y avait Paul a rencontré une grande tempête. 그때 그 풍랑까지도 전도자의 손에 달려 있다는 사실을 여러분들 믿으시기 바랍니다. Mais croyez que même cette tempête dépend de l'évangéliste. 그때 그 배에 276명이 타고 있었거든. À ce moment-là, dans ce navire, il y avait 276 personnes. 사도 바울이요, 그날 집중 기도합니다. Et Paul va prier dans la concentration. 그 바울에게요, 천사를 보내 갖고 답을 주십니다. Et Dieu envoie un ange pour lui apporter la réponse. 어제 밤에 주의 사자가 내게 이렇게 말씀하셨다. Et Paul disait, hier soir, l'ange de Dieu m'a parlé. 여러분들 진짜 응답은요, 집중할 때 일어나는 거예요. Et donc la véritable réponse arrive lorsque nous sommes dans la concentration. 할렐루야. 여러분들, 저와 여러분들이 진짜 한번 기도로 도전하시기를 주의 이름으로 Et je 축복합니다. vous bénis de lancer le défi dans la prière. 자, 결론입니다. Donc conclusion, 진짜 성공이 뭐겠습니까? quel est le véritable succès? 우리가 잘 되는 게 성공 아니거든요. La réussite, ce n'est pas avoir une meilleure vie. 돈을 많이 벌고 출세하는 거 그거 성공 아니거든요. La réussite, ce n'est pas gagner beaucoup d'argent, avoir une bonne position. 그게 성공이면은 세상 사람들이 훨씬 지금 성공하고 있는 거잖아요. Si la réussite, ce n'était que ça, alors les gens du monde sont déjà dans la réussite. 그러면은 하나님의 영광이 땅에 완전히 떨어지는 거 아닙니까? Et si c'était ça, la réussite, ça veut dire que la gloire de Dieu est déjà par terre. 하나님의 사람들은 진짜 맨날 불신자 밑에서 종로릇하고 불신 사단 섬기고 귀신 섬기는 이런 사람들이 완전 뭐 우리도 상상할 수 없는 돈을 벌어 갖고 지금 막 기부하고 뭐 3단체를 이루고 이러는데 그게 뭐 진짜 성공이 그게 성공입니까? On ne peut pas dire que la véritable réussite, c'est gagner beaucoup d'argent, ce n'est pas ça la vraie réussite. 여러분들 그런 성공을 아무리 이루어도요, 그거는 하나님이 기뻐 받으시는 성공이 아니에요. Même si on accomplit ce genre de réussite dans notre vie, ce n'est pas quelque chose qui plaît à Dieu. 하나님이 원하시는 진짜 성공은 하나님이 원하실 때 쓰임 받는 게 진짜 성공이에요. La vraie réussite pour nous, c'est d'être utilisé par Dieu au moment où Dieu veut nous utiliser. 할렐루야. 여러분들 진짜 생각을 버리세요. 내가 돈 많이 벌어 갖고 헌신하겠다. 그 가짜예요. 거짓말이에요. Et il faut abandonner cette pensée qui dit qu'il faut gagner beaucoup d'argent pour se dévouer à Dieu. 지금 내가 하나님이 원하시는 자리, 그 시간표에 있어야 된다 이 말이에요. Et maintenant, au moment précis, au calendrier de Dieu, il faut être là où Dieu souhaite que nous soyons. 그게 성공이라니까요. C'est ça la vraie réussite. 그렇게 하나님이 원하시는 시간표, 그 자리, 그 말씀을 따라 쭉 가는데 어느 순간 하나님이 원하시는 성공의 자리에 딱 서게 되는 Et 거예요. si nous continuons de suivre la position, le calendrier de Dieu, un jour, vous verrez que vous serez véritablement dans une position de réussite. 그게 진짜 하나님께서 원하시는 성공이에요. C'est ça la véritable réussite voulue par 그 Dieu. 축복을 우리에게 주시기를 원하신다. Et Dieu veut nous donner cette réponse. 여러분들 이 은혜 꼭 붙잡게 되기를 주의 이름으로 Je suis 축복합니다. béni de saisir cette alliance. 그래서 하나님이 원하실 때
내가 시간도 드리고 마음도 드리고 물질도 드리고 중심도 드리고 기도도 드리고 그래 드리자 이거예요. Quand Dieu souhaite, il faut donner son cœur, son âme, son temps et son argent. C'est au moment où Dieu souhaite faire. 어느 정도 기도하면 됩니까? À quel point il faut prier? 나를 넘어설 만큼 기도하시면 됩니다. Il faut prier pour me surpasser. 나라는 한계를 넘어설 만큼 여러분들 기도하시면 Il 돼요. faut prier pour surpasser mes propres limites. 할렐루야. 여러분들 믿음으로 도전하십시다. Lançons le défi dans la prière. 나는 절대로 세계복음화 할 수 없습니다. Moi, je ne peux pas réaliser l'évangélisation mondiale. 내 거 가지고는 프랑스 복음화 할 수 없습니다. Je ne peux pas évangéliser la France avec mes propres 내 힘 forces. 가지고는 프랑스 복음화 절대로 할 수 없습니다. Avec ma force, on ne peut jamais réaliser l'évangélisation de la France. 그래서 나를 넘어서야 됩니다. Et donc, il faut surmonter soi-même. 하나님의 것 가지고 해야 됩니다. Il faut faire avec les choses de Dieu. 할렐루야. 두 번째입니다. Deuxièmement, 환경을 극복할 만큼 여러분들 il 기도하시오. faut prier pour surmonter les circonstances. 여러분들한테 와 있는 어려움, 문제, 환경을 뛰어넘을 만큼 여러분들 집중하시라. Il faut se concentrer dans la prière à tel point que nous soyons capables de surmonter les circonstances et environnements. 그래 여러분들한테 어려움 주는 거는요. 그 어려움을 참으란 게 아니에요. Et quand on vous apporte des problèmes, c'est pas que vous devez patienter, subir ces problèmes. 그 환경을 바꿀 수 있는 능력은 하나님께 있거든요. Mais Dieu a toute la puissance pour transformer l'environnement. 그런데 그 왜 그런 환경을 주시겠어요? 어려움을 복- 주시겠어요? Mais pourquoi est-ce que Dieu permet un tel environnement? 여러분들 그 환경을 뛰어넘을 수 있는 힘을 달라고 기도하세요. Il faut prier pour que vous ayez la force de surmonter les circonstances. 그러면은 하나님의 계획이 보이기 시작합니다. Alors vous commencez à voir le projet de Dieu. 그래서 결국은 시공간 초월하는 응답 누리도록 기도하시라. Et prier pour se réjouir de la réponse de transcender le temps et l'espace. 할렐루야. 여러분들 하나님께서 우리한테 이 축복을 약속하고 계시는 겁니다. Et Dieu nous a déjà promis ces bénédictions. 여러분들이 그 응답의 주역인 줄 믿습니다. Et nous croyons que vous êtes les héros de ces réponses. 이 언약 붙잡고 믿음으로 도전하게 되는 축복 있게 되기를 주의 이름으로 Je 축복합니다. vous bénis de lancer le défi avec cette alliance. Nous 기도하겠습니다. allons prier. 하나님 감사합니다. Dieu, nous te remercions. 오늘도 우리에게 예배할 수 있도록 은혜를 주시니 감사합니다. Merci de nous avoir permis ce temps de culte. 하나님의 말씀을 붙잡게 하시니 감사합니다. Nous te remercions de nous avoir fait écouter ta parole. 우리의 영적인 귀를 열어 하나님의 음성을 듣게 하여 주옵소서. Ouvre nos oreilles spirituelles pour écouter ta parole. 하나님이 원하시는 일, 원하시는 시간표에 인도받을 수 있도록 역사하여 Que 주옵소서. nous puissions être utilisés par Dieu au temps voulu pour l'œuvre voulue. 지금 내 있는 자리에서 이 축복과 응답을 누릴 수 있도록 역사하여 Et 주옵소서. sur le terrain où je suis, nous voulons nous réjouir de la réponse de Dieu. 보호자를 움직이는 기도가 시작되도록 역사하여 주옵소서. Nous voulons que pour chacun de nous, qu'il y ait la prière qui fait agir le trône des cieux. 예수 그리스도 이름으로 Nous 기도드렸습니다. avons prié au nom de Jésus-Christ. 아멘. 우리 찬송가 268장 찬양하시면서 준비하신 예물 드립니다. Nous allons chanter le cantique numéro 268 et